araturenganya, natwe usanze dushavuye kubera tutazi yari. Inumire, inumire, inumire gusa papa sihari. Twebwe ntawe twabonye, ntituzi ahantu yagiye. None uzodukankamira kandi papa wo mwino minsi wahindutse ivyo bintu kandi Mureke. Si Sharo, mureke. Oh, Sharo. Asigaye yarahindutse. Mureke, ntazi yuko Kera natwe ntiwari udukankamira atadusezeye. nk'uko. Aroni, umviriza mbwira. Mbwira mbwira. Raba. Narakureze tambuka uzini. Ubu ugiye kumvona. Baba, nibiki wewe? Eh? Wewe ni Eh? Eh? Ubwo wewe ntasubiriye kunywa, wewe ubwo wewe ntasubiriye kunywa. Yaje Wewe. Genda bereke. Baba, turekure. Genda bereke. Turekure. Eh? Turekure baba, turekure. Wewe kandi burya wewe burya kandi burya wewe uraturonde. Papa, tureke. Nina kwereke. Ikibazo igihe wewe. Ntituzi yari. Ihe ndabi. Wewe. Ndabira. Uvuye he? Uvuye he wewe n'ibiteke wewe n'ibiguru byaboze wewe. Ibi byaboze. Aroni, Byaboze. nabona ukuntu Kuva papa mu ameze. mekure nukuri kw'Imana ubona ngeze no mu zabukuru ntakironka n'akandi n'akana naka. Nk'uvuye he? Anya ndira abana. Urazi ukuntu yareka aradufata nabi ngo Wari he wewe? Mama, urazi ayo tubonye. Humura bibondo, humura. Nari ngaha inyuma kwa Wabonye ibintu wari kuragira. Kwirirwa. Uyu ntiyari ngaha, ubona Tugurira avuye he? ikintu kuko uraturenganije. Ariko ubu ndira abana, ndira abana ujye jewe wongere ujyane n'abana, abana ntibo. Umviriza ndakubwira. Kuva mu rugo. Je majiginya. Ntavyo nzi. Vuga. Abo umwana wanje Pamela. Aroni wanje ntavyo nzi. Oya, Musubiriye. oya, reka ntunyicire kwa abana nukuri kwa mu reka mu we nacu ndakubure ko mutahe n'abana nabyaye nabo. Umviriza babwire. Muri urugo rw'iwanje. Nije ntanga amategeko y'ukumwene mwigenza. Umviriza. Ribi rya mbere n'irya nyuma. Uravyumva? Mudasubiriye kuba mu rugo utambwiye. Mwababana. Oya, Mwababana. Mwabibizi. reka kundi Mwabimbi. mutima abana. None abana yari kure, papa. Tugende. Sawa. Tuje mu nzu. Vimbere. Ubwo twigire mu nzu. Twigire shama. Genda mwabane mu nzu. Oya, ahubwo nawe aragusigarako. Za parufe, za parufe zibyimbura amaguru, za parufe. Zimwe mwari mwifuza, zimwe mwari mwifuza. Za parufe zimota neza. Zimwe mwari mwifuza mutari bwabona ino. Ariko man, urazi ikintu nagize? Wowe umviritse ndakubwira. Urabona ko tumaze iminsi cyatumenye. Ndakubwira ikintu. Nimwe uhora witsetsengesha n'akaguru karegarega. Wewe mbwira. Urabona iyi? Urayibona? Bimwe ukunda kwigirisha zezenge. Urabona iyi? Urayibona neza? Iyi urabona ko nayihondaguye. Nayuguruye ibido y'amazi banshizemo. Wowe nuza kuronka umuntu aguha basi 80,000. Eh? Eba, uze kuyatora wiruka. Cyo tugende. Wumvise? Wumviriza nkubwire, wumviriza nkubwire. Uno musi turose ico turya. Ushima turose ico turya. Hari urumama ruri ngaho. Rutambutse ibibuno bigira gutya. Ruzibonye. Ruraza gusimbasimba. Turushikiriye. Iza arazigura. Uraza kuvyibonera. Wallahi ndakurahiye. Urabona rero tukagerayo. Wewe uze kubanza. Iyi ni original. Turaza kumumotereza iyi kugira yumve ukuntu itamirana. Iyi nayo ca tumubwira ko ari umuvukanyi w'iyi. Ca tumuhendereza iyi. Ebana umuti. Iyi nayo. Gonga hapa. Kubita. Za parufe, za parufe zivyimbura amaguru. Zimwe mwari murindiranye igishika. Za parufe, za parufe. Zimwe mwari murindiranye igishika z'abashwayemwo. Za parufe zimota neza. Ubwo barabyumva. Za parufe, za parufe. Ngizo. Za parufe zivyimbura amaguru zimota neza. Mwazumvise, mwazumvise. Linda, maze mfise umugambi. Urabona grand frère wanje Majiginya ntaco adafise, afise amazu, afise amatongo, afise ibintu vyinshi. Ndabizi. Ariko rurya rugore niko rwatumye ata kintu na kimwe ndamukuraho. Naramusavye naho nokorera imigambi aranyima. Kubera iki? Rwa rugore rumugaye rugenda rukwega ivyuma niko rutuma ataco tugeraho. Nari mfise umugambi rero, uwo mugambi nuko twokora ibishoboka vyose tukamwera imina kuko nawe bizokugirira inyungu. Sha, biragoye kumwica, umva umenga ni ikintu kigoye. Bigoye gute? Wenze nk'iyo tuzobikora. Niwe uzoja sur terre umwica. Ntiturondera abantu. Reka tugukoresha amafaranga, ajya amafaranga makufise yazanye tuyakoreshe kumwermina, hanyuma ibyo dushaka byose tukabigeraho, ukabwira dutere Urazi imbere. rero, Reka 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 reka, aba bahungu bashobora kuba batwumvise. Reka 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 reka. Karibu karibu karibu, muri bande? Papa, muri mubiki? Muri mubiki? Mwe kugira tuyaga neza, reka manze nicare hasi. Isupu supu. Oya. Mviriza. Isupu supu. Salama babuja. Dufise parufe. Babuja. Nka wowe usuko. Iyo. Iyi parufe uyisize nkaba usa nkuko uyu ni umugabo wawe aca kugurira ikindi gitengo no munsi. Ntumbwire. Reka dukore umuti twe ntitugire amajambo. Mushikirize yumve. Unasikia mabuja? Nyarutsa nyarutsa. Abadandaza murantwenza. Abandi bazana ibyaba, mukazana amafaranga. Oya, iyo ugiye ahantu naho Akira. bakakugurira motari, abantu baravuga ati yego. Ntuzimene ma ntumene umuzigo. Ntunaga mabuja. Iyi inya ni 95,000. Iyi inya yavuye Kapernaumu igugwa 135,000 vy'amarundi fra bru. Aya ntumbwire, reka guhatarisha. Iyi iyo, reka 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 reka, twe dukora umuti muri iki gisagara. Iyi nayo Reka ndakubwira amateka yiyi. Iyi inyi yavuye muri etazini, ntawe usa gutyo. Uyisize. Impanda biyonye. Uyisize uciye iruhande y'umugeni iswa zorora. Erega ntazi. Iso zirara. Erega ntazi korerwa ngaho i Burundi, zose Nigenda zijabuka amazi. Ndikubwiye. Ni igisupusupu. Wakibonye? Mutama, wavuze ngo nangahe? Ni igisupusupu. Oya, nakwaje amafaranga. Ni 135,000 fra bru. Ariko harimo n'idishi yakayo kwera atamaguru ugira. Ah oya mzee, ni ibintu Sa biri qualité. 35. Ni ibintu biri qualité. Gabanya. Namba harimwo Gabanya. Wenda ntayisiga. Mahabuja, harimo namba n'idishi harimwo yakababara. amatara n'amazi. Kila kitu. Aha ni ukuhasa 35 mille ukakira. Yo, vizuri sana. Ah, mwe mwarasaze, umva rero. Yego mama. Ndaguha 5. Mabuja. Ah, akira akira dodo. Ah, mabuja, ah. Mabuja, basi nawe naba amafaranga. Abenza mwongere makenya, mwongere make, bavenga bagabanya Ibi induru. bitembera mw'ibarabara. Mabuja, nawe naba amafaranga ushira ko mama. Ongeraho make Bose bagende. mubwire bo. Mubwire ehera izuba twirirwa. Baha ya nyuma Ehera izuba bagende. twirirwa. Aha natwe turifuza fresheri Ni nk'iyi. hamwe nyene muhuye na jewe, akira dimi. Kandi baranamugaye. Sawa, Bahe bahe. Sawa mawe. Niyo arakwiye, yego. Ara mugende rero. Mugende. Yego, Mugende, sawa, mugende. Genda kandi je Mugende. ntimuzosubire kwinjira ngaho. Murakoze cyane. Sawa. Katwari tukibaye. Ni ukuguma hariya kw'ibarabara. Murakoze cyane. Okay. Mugende mugende. Yego. Yego. Urazi rero garuva, nuko barya bace baduciramo, sivyo? Reka uwo mugambi tuwukore, sivyo? Kandi bizogenda neza cane. Tuwukore kandi bizogenda neza, hazoba icobaye n'indege irasha. Ego, we comoka rero, tuzosubira. Murakoze. We. Ah, ndekera ugwagwa mani, ndekera ugwagwa. We nama ndakubwira ubwo wewe uzokwica. Ndabira ndahe. Ndabira. Impa. Ndabira. Watako. Itabi warahevye. Itabi warahevye. Ahubwo uranyibukije manika. Niporeka ndavyibuka nani. Kumbe wari uyifise ngaho. Umurasta gigona. Oya, ntimudomeke reka. Ah. Pu! Nako ko. Nani haka we twarakubwiye nawe uzuraca indenga twe tugira tugatumura. Oya reka. Ibyo sindaba. Wowe uraza Ibyo gutanga. sindaba. Nivo yo. Nakaboko zana kuriyo, nakaboko karagiye. Urumogi ni rubi. Birane nakora kwijege. Yo, nenga uradome mufasha tagira ukuboko. Ninoke nta yo. Erega wewe urikoze kuzobura inyoye. Oya, ntaryo ngo ahubwo kwe. Niwe tubanza guha. Oya, simple. Rastaman. Ruzokwiye. Yicaranye n'umutezi. Mudomekera, mama atagira ukuboko. Mufashe umuntu atagira ukuboko. Ah, mwagufasha. Birone. Ruzokwica. Kandi we niko wama. Erega Agatoye niko kakora. Yo, yo. Yo, y'urumugero kwishe kwega. Muhagufashe dudu. Ndabi. Ako mwe kwega. Uri utazumwa kwani. Yo. Urabona ehe nani kaje kudukasira, kaje kudukasira. Mubiki. Kandi aha wewe tufite inkuru nyinshi. Oya, ani Ubona? Mpemeremo. Ego. Ah, wabonye ari ingorane ya. Jengira nigira. Ehe ndomekera Urazi ko ivyo tunyarutse. nabikunda. Usanga ubizi ko nabikunda, je ndakijijwe, urabizi. Ndomekera. Reka ntumpemere. Nyarutsa. Ehe. Wabonye Ndaba. rero. Ehe nani koroka koroka. Musangira byinshi mwese. Oya, ntikafashe ntikafashe. Wabonye rero ingorane yawe. Nipo wabibonye ingorane yawe wewe? Uratuzanira umwaka umana. Wabonye. Ah, nipo wabonye rero ingorane yawe. Warofa we. Wabonye ingorane yawe. Uza wigira zezenge. Ruragushitse. Ruragushitse. Imbécile 2004. Wabyumvise? Eh? Rabino ndakubwira. Tugufitiye inkuru. Yohoya ndabi we nukuncora ntabi. Nta yindi nkuru ufise. Nukuncora. We ninde yakubwiye ko ducoraga nawe? Umva, tugufitiye inkuru. We nawe kweli. Mama wawe. Twaciye ahantu tugiye kudandaza za parufe zacu. Twumva ibintu bariko baravuga. Kuri mama. Hano mama asanzwe agendana ubumuga, ivyo n'ibisanzwe. Ewe. Ivyo n'ibisanzwe, ni nkuko nawe uri kimuga. Ivyo si ibintu Oya, bisanzwe. oya. Emera wewe mu minsi mike ugira ubure mama wawe. Ibyo bari ibyo akubwiye nibyo, kandi uzotangara, uzosigara uribatse ti bimwe bambwira nibyo. Erega ntitukwanga, nubizi ko ari umugenzi usi umugenzi, umuntu akuburiye abagukunda. Emera ibyo Uyu tukubwiye. yigira zezenge. Umviriza nipo ndakubwira. Eh? Umviriza, banza umvirize. Urazi ko je ntakunda kuvuga amajambo menshi. Iryo ni tabi. Kandi urazi ko twe tuzinanye. Wowe iyo unyoye urumogi utangura kuvuga ibintu ibintu bidafise mu mutwe no mu maguru. Man. Kandi umviriza ndakubwira. Data wacu urubu ujya ndamwize kandi nta ngorane. Ujya ntaco yo, erega ujya turi umuryango. Mwe ahubwo mwebwe umva nibi ne wamumenye gute mbega wewe? Umviriza man, kurugutura tukubwire neza. Hajya bari mu biganiro bisanzwe, nyimba warababonye ibyo si mugabo apana guca uzana ugavanga n'itabi ngo bagomba kugirira nabi mama. Ivyo wowe wumva uba ukwije neza mu mutwe? Banza wumvirize ga wumvise agakuru. Aha hari umuntu yoba akigirira nabi uwundi, ankora umugore wa mwene wabo. Mwe nk'abajya mwuhurira hiye. Umva man. Uwutaranirwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Turakubwiye ujya mu so wanyu uruvu. Yari ari kumwe n'urukobwa rw'inzobe. Rwiza. Rwiza rw'ingidi. Rutambutse abona. Nanjye nararubonye ndavuga ati icoruma nkabanza nkaru. Ebana, urazi ndakubwira. Ariko baravuga yuko mama wawe Ruvu ko ebana bashaka kumu nawe ushingutse ugira zezenge, ahubwo uwe makini, ahubwo uburire mama wawe uzuramukurikira hagiye, urabona ko atamagara yifite. Nturabyemera. Oya reka, ni tabi bana. Nturabyemera. Iryo ni tabi ryinshi kandi mukwiye kugabanya nk'abantu. Ibyo niko ndababwira. Wewe turakubwiye uranze kubyumva. Oya reka, ivyo ni ibintu vyo kumva mwe. Sawa. Kandi ivyo bintu vy'uburofa ntimuzosubire kubimbwira jewe. Nabyumvise. Nogenda ndaku Genda genda genda. Toka. Sawa. Bye.